Ай-ай-ай! Эрин аатта. Ыллыма, ыллыма, настройкалан! Игнат, естейін Атта, амыр. Яра, күһүрдүбүт. Хақалар кэлэн, балейди хүтэллэр эбит. Без разминки ребят выводят сразу. Брифинг. Мне 21. Мне... Сыдыма, сыдыма, Игнат! Надо худеть срочно. Доброе утро. Где себя? 7 часов утра. Биир Дьокуускай бириэмэбитин хас буолбут Эбиэт буллубут Он бит час буолла. Э, блин, уолаттар, маннык завтрактыыбыт. Дьулус баара үчүгэйэ. Сырдаайа. Бэлэм аһылыкка уһуктабыт. Булбут эрдэһит. Эрдэ тоҕус саастан кыраттаһар буолабын уже. Эрдэ драманы аһыахпын наада Эрдэ дыраххын асастыаххына. Саваняммыт здоровый байдыбатта. А, там она здоровый уоттар, конечно, улахан уоттар. Айылар буолаллар. Суола Он тоҕон дьиэлээх уоттар. Тиванян деме. Ким эн дуннары гынан билбит. Бу күн. Вашаган авакан. Вашаган авакан. Вашаган авакан. Ben Яһынан хаһар чара билин билиҥҥэ туругуна. Билин бу завтра кэннэ 69 сеттуон бу. Оу. Сөп сөп. Хада түөн турдун. Сүдда орону. Иннинэ орону сүдда. Да хоть базы үпүтте. Ай эрдэ үп болара. Кардык алтан антас бит бааты. Тэбит часовой бут билия дидде. Аба сен час кичи булыт. Атаҕым көһүйбүт. Атаҕым баснюис гымматах онно. Баар бэһэҥҥилэр дьоннортон бастакы массыына гымматахтара буолуой. А, тоннор эне Биир сүйбүт тимматинэ Манна эмиэ төрт күннээх айан буолар. Бэһээ кыттыбыт дьоннор эмиэ кэһэйиэхтэрин бүгүн барсаллар. Бүгүн погода бутин норм курдук быһаахтар. Маам эттэҕэ уһуктарбар арды турар. Да? Сөп, сөп. Чэ, алгы көрөн иһиэхпит. Дьэ, үтүө сарсыарданан Түмэн куорат били манна күрэхтэһиибит буолар. Алгыы. Үһүс күммүт. Оо, үчүгэйэ көрүнэрэ. Эбээ салгыҥҥа. Өрүс кытыытыгар Дьара уолаттар Дьулус эрин аһатта. Тура өрүһү Түмэн куоракка аһаттыбыт, иттибит, көрдөстүбүт айыларбыттан. Табилейин тэҥҥэ киирсэринибит. Маннык гыныахтаах биһи уолбут. Уонна ханньыахха наада. Улахан ыйаһана максимально хаамай улахан ыйаһана анньыахха наада. Онно биһи уолбут ыйаһана кыра. Онон оннук диэн ыйытык буола турар. Күүһү бараабакка аҕыйаҕына маннык барарбыт дуу. Төһө кыалларына улахана ылан боруобаланан көрөрбүт да диэн боппуруос. Онно маннык канат. Хэттэ бессини ыла тураллар буоллар. Бу канатка. Бүгүн. Тээр элбэх. Атахтан хаах кроссовкалар. Аары маннык үчүгэй кыраһыабай. Мааны кроссовкалар бүтэллэр. Бу күрэхтэһии кэнниттэн кроссовка уларыйара буолуо. Тоҕо диэтэххэ канаакка туох баар дьанара кроссовка жестко алдьанар. Ох. Бile түһэргэр тардына тахсаргар буламын барыта умайаалар. Онно маннык скакалка буолар. Курдук орох утарсааччыларбыт 110 киилэни ылаллар эбит. Как-то так. Оҕодьоллор уолаттарбыт Бадер уолодьар. Собрать стартовые. Дара bir минута. Ваши блины на вашей дорожке, соседних не Хас киилэни забираем. ылабын диир этэ буоллар, аҕабын ылабын диир. Айко. Так, ну что, мы видели лучшие 102,5 килограмма. Чем ответит сильнейший заход? Оо, улахан баайы кыра баайын ылан эрэ Сергеевич. Кыраны ылан. Так, ну что, я вижу 107,5. О, 107 Сергей хайдылар. Братушев сейчас находится на четвертой строчке, но там очень плотная борьба. Вачаган Авакян 102,5. О, Василян. Атлеты 5 секунд на стартовую линию. 102,5. И обратно от штанги, все, не трогаем, обратный отсчет. Да. Вачаган, пожалуйста, на стартовую линию. Две, одна, старт! Работаем лицом к зрителям, связка, взятие, подъем на грудь с пола, подъем на грудь с виса и два подъема с плеч над головой. 85. Корней Игнатенко, атлету 17 лет, очень молодой. Ой-ой-ой, Вачаган, к сожалению, роняет 102 за себя. Не удалось шугануть. А вот мы видим, Bakalım надо дальше Сергей Братушев, 107,5, О, пойдет дальше. Пока это лучший результат. Па. Да, Ага. будет идти на 110 килограмм. Вот. Ну и хочется, ой-ой-ой, там вылетает штанга. Хочется отметить, что с нулем с первой части уходить ни в коем случае нельзя. Нужно хотя бы там что-то в средненьком поднять. Ноль сильно откинет атлетов О, назад. Василян эмиэ стараясь туда улахан баайын ылар. Не скули, 97,5. Ол ол şey oldu. 92,5. Игнатенко себе зарядил. Держи, Вачаган, держи. И Вачагану надо либо сбавить лес, либо собраться. Минута 40 позади. Видим несколько голов. Братушев. Ыксаама, ыксаама. Держи, держи. Не было фиксации, говорит судья. Ыксаама. Держи! Есть первый повтор. Держи! А нет! В любом случае, 107 Молодец, лучший результат, и пока вряд ли кто-то его преодолеет. 50 секунд осталось у атлетов. И Вачаган Авакян очень рискует. Меняет вес на поменьше. Нужно что-то вокруг Кыраны себя ылдьан, да, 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 да. Ставит 92,5. Да нет, ставит те же 102,5. Десятку. Пятерку убирай. Вачаган, надо делать. 30 секунд. Вачаган, надо делать. Это те же 102,5. Пятерку убирай. Это те же 102,5. У тебя 15 секунд. Вачаган. Хатта. 5 секунд. На старт, атлеты. Две, одна, вторая часть. Поехали. Эдэр уон саастаах уол жесткай эбит. Положение в турнирной таблице. Ыллыма, ыллыма, стройкалар! Ыллыма! Не билэдэма! Уол ынырыкта, дьахай уол эбит Вайлер уол жесткайдаата дьэ. Иккис бүттэ. Оҕо, 16 аһатта. И осталась одна минута до крышки. Атлету быстрее надо шпилить. О, бүтэһик хааллыбыт. Не переползать, а запрыгивать туда. Атлеты, уходим в другую сторону, не мешаем. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Күммүт халлааммыт арый халлан эрэр диэн. Блин, ардах баҕата даҕаны. Мин такыыппар тохтоолла. Ирбитин мин аһаппыппыт ол иһин. Тэтэҥҥэ буолар ме. Таһырдьа киистэр ыарахан ол, салгына били туох ол, иччэ били помещениеттан таҕыстахха ыарахан ол буолааччы. Айыыппа. Истэбит. Дьоҕуспут атта кыратык ошибка оҥорон комплексын арый сыыһа оҥорбут. Хата опыта тиийбэт просто ол иһин. Үүнэн дьиҥэ иккис чааһын олох үчүгэй оҥоруохтаата. Мин кытта тэҥҥэ оҥорооччу инник комплекстары. Аны тактика манна эмиэ. Просто быччын күүс эрэ уота. Онон эмиэ кытта көрүллүөххэ наада. Опыт онно буолла главное. Ардахта көрөхтөһөҥҥө биирдэ билэҕин инник туохтары, моменнары. Билин баран киирсэн көрүөхпүт. Туһугар иэстиэ. Дэрэ, аажо, разминка хаҕаланна. Дьулуспут опыта тиийбэххэ хомойуох иһин кыратык бастакы стартын бүгүн мөлтөөн биэрдибит. Чаттан тэҥҥэ буолар ини. Игнат, иэстэһин надо. Кыргы курдук аттах амыр доо буолла. Блин, Игнат тыһынча километры греблялыыр. Ол кэнниттэн үс сүүстэ скакалкалыыр, двойной скакалка. Уопсайа 12 мүнүүтэ бэриллэр. Онно үс сүүһү челнок оҥоруон наада. Блин, көрөн иһиэхпит. Ол кэнниттэн атын комплекс кэлиэҕэ. Долгачев. Дэрэ, блин, старт саҕаланаары турар. Уопсайа 18 мүнүүтэ үс тоҥорук үс подход оҥоруохтарын наада. 600 метрэ гребля, Три, две, одна, старт! Три раунда, 600 метров гребем, 20 челноков по 10 метров бегаем и прыгаем 100 двойных. Лидер Антон Яковлев. Восьмая дорожка. Игнатий Чемчоев. Второе, вторая строчка лидерборда. Следом за ним и Игорь Зуев. Вон она тройка. Восьмая, седьмая. Есть. Хорошее время. Яковлев диэн уол Алексея Рухлядева. Бастаан иһэр. В предыдущем сотка. заходе. Онтон Игнат уопсай сотка иккис иһэр. Үһүс ким иһэрий? Уопсай сотка. Уонна Дуев диэн иһэр. Тохсус дорожкаҕа Мэнээдиир көстүбэт. Бу уол кэннигэр турар. И Антон Яковлев подтверждает Антон Яковлев. звание лидера. Первый уход. Игнатий Чемчоев тут же за Кытаат, ним. Игнат, кытаат! Атлета не забываем касаться и забегать за линию. Дэрэ, дэрэ, уолаттар бардылар. Тут же пускаются. Дэрэ, кытаат, Игнат. Ая күннэрэн хаалан иһэбит. Бу Яковлевтан. Игнатий Это отстает надо. от Антона примерно на пол отрезка. Это вот- И одновременно Скакалка два батта. атлета уходят на первые двойные Скакалка прыжки. сыымыахха наада. Дэрэ, Яковлев. Просьба там проконтролировать, чтобы у них мониторы были включены. Бу лидердэрбит болороллор, болорор. Яковлев бастаан Бастаан иһэр. Онтон Игнат. Игнат. Адуев ол тохсус дорожка Гойтор солорор, потом Руслан Мифтахов ол тарахай. Онтон алтыс дорожка олорор буол бэйэтэ. Буол бэйэтэ. Уопса счетунан. Дяде курдук. Оу, Яковлев этте. Гоняют лидеров. И точно сейчас в заключительном раунде Игнат үһүскэ хаалла. Все как мы любим. Это компания Восток Яковлев Жахай киһибит. Компания Газ Турбайн Сервисы. И, конечно, администрация города Тюмени и департамент спорта и молодежной политики города Тюмени. Яковлев первый на гребле. Да, в принципе, все остальные тоже здесь уже. Игнат, сэттис иэҕин, сэттис! Бу уол лаппа хаалла. Иллэрэ халлааҥҥы чемпион үһү. Кытаат, эбэн биэр, эбэн биэр! И мы ждем, кто из атлетов. Алексей, ой, Алексей. Яковлев закрыл. Ушел на челноки. 10 повторов Игнат, разница. атах олорон халла быһалаах. Марын нэһиилэ лестницаны түспүтэ. Бэһэҥҥэ күрэххэнниттэ. Атахпыт восстановись буолбата быһалаах. Кучик, Орлов на скакалке. Петку на скакалке. Төрдүскэ түһэ хааллыбыт. Бэһискэ түстүбүт. 13 Алтыска. минут. Оо, Чучуев. бүтэһик Зуев на хааллыбыт. скакалке. Давай! Бүтэһиккэ түһэ хааллыбыт. Финиш! Ровно хакалар кэлэн. Балейди ыыталлар эбит. Повели. Закончили свое выступление. Хаха бейсболкалаах киһини көрөн соһуйдум. Девушки. Давай, давай. Люба, вы готовы? Попутно, балейди кэлбити. Она любит тебя. Первая минута 33. 33 ты держишь? 33, 35. Дальше минута 42 начинал. Не, у меня первый был 40. 40 заканчивал. Город Санкт-Петербург представляет два клуба. Это Spirit Gym и Red Tower CrossFit. Первый раз на соревнованиях здесь? В Тюмени первый раз. Как тебе организация тюменская? Организация классная, минусы, что очень быстрые, без разминки ребят выводят сразу. Брифинг сразу, без разминки. В остальном все очень круто, локации, задания классные. Не хватает немножко отсечек временных, чтобы ребята не просто так боролись, не просто так здоровье свое оставляли, а чтобы больше баллов могли или наоборот меньше баллов зарабатывать. А из заданий что было самое сложное для тебя? Самое сложное? Наверное, вчера задание с бёрпи и волболами. Прям забили мне спину бёрпи так, что просто я уже на выпады никакой подошел. И пожелания для тех, кто будет смотреть этот ролик. Тренируйтесь, ребят, у вас все впереди. Будем рады вас видеть во всех категориях, на всех соревнованиях. Очень хотелось бы больше атлетов, представляющих Россию на региональных играх в том числе. Спасибо. А вам сколько лет? 31. Спасибо. Вот. Натан туох диир. Миигин мастер спорта по гребле дьарыктаабыта диир. Ол иһин гребляны баас. Сирдик хатыыбын диир. Хайдах баарылабын диир. Гребля олох кэһэттэ биитин. Казахстаннар баллар. Казах уолаттара. Как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Кучик Тимофей. И вы сами... Категория элит. Ага, откуда будете? И Я из вы... Благовещенска. Ага, у вас какое соревнование? West Siberian Championship 2024. Это первое ваше соревнование? Нет, нет, нет. Соревнования, блин, хоть занимаюсь немного, Ага. ну уже, наверное, в районе 10 наверное. Ну, чуть-чуть. Это уже десятый Наверное, соревнование? Где-то так примерно. А, 20 лет. Мне 21. Недавно 21. исполнилось, месяц Недавно назад. исполнилось. Самый молодой здесь, по-моему, да? Не знаю, возможно, Андрей Петко помладше будет. Андрей Петков помладше будет? Вроде бы как А, ясно. И как успехи идут? Да, пойдет, нормально. Идет все средненько. Ага, Чуть-чуть не дорабатываю, наверное. ага. Дальше больше. Хорошо. Все, спасибо. Пожалуйста. Бүгүн быһылай така полуфинал диэхпин сөп. Хассан бүтэһик күммүт. Бүгүн уон иһигэр киириэхпитин наада. Тохомойох иһин маарын Дьулус арый сыһа-халты туттан. Үһүс иһэн пять лучших кэлэн иһэн эмискэ бэһискэ түһэн хаалла. Биир сыһа-халты хамсаныы. Быһараста. Курдук. Билигин канатка тахсыан наада. Онно кыайыллыбыт. Дьэ, уолбут таҕыста. Билигин биэстэ канатка тахсыан наада. Чордунна медбол барыгыан наада. Итимээчиги 9 киилэлээх уонна 15-тэ канат э 15-тэ ити штанганы хайыан наада. Уопсай 12 мүнүүтэ бэриллэр. Онтон төттөрү эмиэ үстэ тахсар канатка, онтон уонна медбол быраҕар, онтон эмиэ 15-тэ штанга быраҕар. Инник курдук көҕүрээн иһэр. Бүтэһигэр биирдэ канаатта тахсар. Так, у нас Беста, бейсбол два быраҕар. атлета лидера Беста на штанга пятой көтөҕөр дорожке. диэбит курдук. Это Корней Игнатенко и Вачигян Кыра Авакян. Гастан иһин наада дьулус. Корней из города Кемерово, Главное, из зала туох «Спортбокс». хайаамын наада. А, Мауриев Вачигян хайттарымын приехал наада. из Сочи. Дьэ көрдөххө Из үчүгэй баатык зала, тахсан иһэр курдук. а, Промзон СФ, Оо, хаттары по-моему. бытаарарын наада. Победы придется зарабатывать. Чордунна барыгын наада. Бэйэтэ аҕа туруон наада. Бу эдэр уол эмэ. 40, 40 бросков Мекова. Подросток. Барыларын кыайан иһэр. Напомню, что в этой Это сильнейший Катар. заход по итогам двух комплексов или одного лишь дубли Манна бэһэт кыайыахпын комплекса наада. прошлого дня. Штанга бытаарар буолла дьаһаныы хаттара. О, бачыгаан бүттэ. Штанга кэллэ. Работает. Хорошая заявка на то, что Халлыбыт, олох лаппа халлыбыт, категории биһиги иһэбит. приедет уже. Предпоследний иһэбин Абакан уже канатка тиийдэ. Вчера дьулус кытаат 15-тэн орон надо. Итак, у нас э, Авакян явный лидер. Посмотрите, на седьмой дорожке протяжками, довольно легкими. А, отлично справляется с задачей О, Сергей Быккей уол Братушев. олох баран иһэр. Вчера дьулус кытаат. Кытаат да кытаат! Венедиктов на четвертой дорожке уже на вторых канатах. 25 бросков. Я Далайдыбыт напоминаю, баҕалаах. в раунде. Наһиилэ хааман барда. И у нас два атлета пока на бросках. Это Игнатенко Терпи, старый, блядь! Бери мяч! Бери, блядь, догоняй! Дэрэ, бэстэ тахсан наада бара оҕа. Э, үстэ, үстэ тахсан наада. Братушев. Три броска остается. Олох, атлету. быстааллыбыт быһалаах. Маннана. На Баранец! десятой дорожке Алексей Федоров. Они на девятой. Давай, извините. Авакяммыт уже. Александр Тарновский. Икки сейчас бүтэрэн эрэр. назад. Ол подросток олох. Спокойно. И финиширует из 8 минут закрывает Сергей О, Братушев. Сергей Братушев. Авакян следом. Игнатенко будет следом. Сэрэ кытаат Дьулус. Сэрэ уон бросок. Уон бросок бары оҕа. Да. Абакан тулар Есть от Венедикта Михаила финиш. Есть и финиширует Дюлоус. Остается чуть меньше двух минут. Мадияр Асанбаев, берлога на финальном раунде мячей. Дьулус Эрэ Дьулус бүгүҥҥү күн түмүгэ туох диэн Олора бэһээн лидер этим буллаа дии. Бэһээ илэрээ күн лидерди сыртын иккис, үһүс миэстэҕэ дьүбүтүн дии. Онтон бүгүн кэлэн быһал эттэххэ кырдык проваллаан биэрдин да. Улахан оҕустук провал. Бастакы комплекска anta билиҥҥи иккис комплекска эмиэ син үчүгэй оҥордум. Хин план минимум толла иккис комплекс. Так, это этерин курдук эмиэ провал. Бастакы комплекс бар башы эти Осан хайдах киһи үчүгдүк хаҕалаатахпына мин үчүгдүк барар эппин. Кадар куһааннык хаалаатахпа кардык ыһыллар эппин. Суйта суйталаан аалар эппин. То опыт булла. Опыттарын иһиэххэ наада ити чааһыгар. Судьялар иин элбэх биир бээһэҥи судья эмиэ кэлэн эттэр ба. Наһаа суйтаалыгын чүйдүк үллигин току суйтаала аалаҕын диир. Инне маарын ити сыһар учуттаан биһэммин толор үс мүтүн уһэллээтим ди. Дьоннорум холор биирдии клип повтороҥор маханньана тураллар уже. Кэтэһэ тураллар үс мүтү бүтэрин. Уонна уже үчүгдүк функционалкалаан биһэлэр бу. Мин була үс мүтүн хотоллор үллээн маан иккис комплекс комплекс иккис чааһыгар эмиэ провалла аллым. Аны хаатар арба ити комплекс икки оценка берер. Бир комплекс, но икки оценка берер. Ол иһин улахан баайа били туохтаах охсуулаах провалга. Онтон ыһыллан хаалан баантан туохпун эмиэ хитери толорботум. Онтон бу билиим бу канаттаах суохха буллаана. Канатым үчүгэй, те билэртим канаппын хаалыахтаахпын диэн. Даже хитэттиибин булла. Онтон туохпар рывокпар тын хин ыарахан. Ыйааһыным кыра буолан били рывокка ыарахан оҕус. Но то нормально барда. Мен болга элбэх паан уурап хаптым. Били мишень бар была маннык. Оны оллааны мээчик маннык маннык кэлэн түһэр, маннык кэлэн түһэр, маннык кэлэн түһэр, маннык иин түстээнэ били даже маннык иин түспүттэрэ аахпата. Толору били олох на силу блин мин бол тоҕус киэлээх па. На силу быраҕан өссө би мин на точное семье диэбит курдук. Ол иһин тэннэһин норуптара хаптым. Но в целом нормально. Топ-10 уонна как чаауты топ-15 олоруохтаахпын диэн киирбитим иһин оннук же буолла. Бүгүн буолла отсев болар уже бу комплекс кэннэ билин отчет очколорбут наахпыттарын кэннэ уон киһи туоруур төрдөн киһиттэн уон киһи туоруур онтон хассыҥҥы биир бастыы комплекс кэнниттэн уже хүббэ киһи туоруур уон эрэ киһи хаалар оттон задачабыт билин хассыҥҥы комплекспын эмиэ бастыы комплекс эмиэ олох четко үллээн бараммын финалга киириэхтээх киириэхтээхпин диэн Сөптөөх. Финалга киирэргэ баҕарабыт. Реабилитацияланыахха наада. О, энергетик аҕаллылар. Акы. На халяву и уксус сладкий, да? Aa, дьоннор рюкзактарын толоро истилэр. Дара уона күн дэһэннэн аллар. Она илиилэригэр тураллар билигин. Орлов, Федоров, Кучик сразу зашли. Дара Остальные немного ожидают. Отдохнуть после подъема, переворота. Дара Коньков. Юньков, к сожалению, прерывается серия. Дара Игнат Кытат. Смотрим, кто гимнастикой занимался. Тимир кто Турары диэн отрабатывал баһылаах. Кроссфитерский вариант в квадрате ходьбы. Вот такой нам. Прошла минута. Дара Игнат Прошла Кытат. минута. Тимир Турары диэн баһылаах. Таманна буккур баайыр сүдү хороҕон өйдөөхпүн. Остается 45 секунд. Дара Игнат сүдү иһэр пока. Эмиэ судья тугара гэнэрэр. Тугара диир. 30 Аа, кассадыма, кассадыма, Игнат, таккиһима. Оо, дьэ, тугара балыйдылар эмиэ. 20 секунд остается. Оо, Дара Игнат, кытаат. Яковлев түһэрээстэ. Интересно, что в прошлом заходе атлеты дольше Дара Игнат, отдыхали, кытаат, прежде чем кытаат. начать подтягиваться. А в этом пошли почти Дара, түһэрдибит, түһэлин, ыллыбыт. Две, одна. Можно. Две минуты ходьба на руках. Дара, кытаатын, кытаатын, кытаатын. Аа, аа. Игнат, кытаат! Да, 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 да. О, Там Орлов тоже хорошо Кытаат, кытаат, ыһыллыма, ыһыллыма, Игнат! Аста! Пять, три, две, одна, стоп! Завершил заход категории элит мужчины. А... Вторая девушка Ольга Афанасьева. Третья Марина уже больше 100 очков отрыва от Дарьи Барышниковой. А вот между Дарьей Барышниковой и Анной Ивановой всего 30 очков. И до Анны Пащенко еще 30 очков. Икки тардыныбын аахпата дии. Да? Тиийдим бля. Эти инне биир попыткалаҕанда. Аха, биир подход оҥороҕун. Хаамы лучшайгын. Тааҕыллыбат мээнэ оҥорбуттар. Түөрт иһэлэр руско оҥордулар. Аха, аннык ааллыбат. Биир лучшайгын аралалар. Ата хайдах түмүктээтин диэн аатын? Ха, то. Хайбаабар кыып кэрдик таарыйдым вообще, кыып кэрдик таарыйдым. Ах, уже стоп диэдэ батта. Стоп диэбитин кэннэ онча күндэ турдум. Онно тутаҕа сэрэ күндэн аах. Биир минута спокойно туруом этэ. Кыып кэрдик таарыйдым вообще. Линияны вообще таарый. Бля, билифиҥҥэ жодахпыт те. Аһыылар бут. Кэлэн истиэхтээтибит. Короче, брифиҥҥэ жодакка Туох баар этэрдим очкова. Чэ буолла. Дальше хайахпыт. Блин, диирэлээҕи вообще жестко оҥороххун наада. Аны предплечьем жестко олордобатта. Блин, а сейчас сиисэ оҥорохпун наада. Вот тимир көтүгөт. А, так жестко үлэлээбитим стойка на руках дьиҥэ. Дьиҥэ спокойно мүнүүтэ турабын а. Блин, урут таарыйдаххына көҥүллэнэр этэ. Илиин такка охтаа линиятта. Онтон манна күп көрдүк дальше тарбахынан таарыйдаххына жестко эбит. Блин, ону жестко хаһыытастым мимматта судьялар. А то, конечно, бүтэн баран кэпсэттибит. Нормально. Нормально. Это главный судья. Хаска хам-хам тенти, хадьбаҕар. Билбэтим а, да, кими кытта тэммит, Антону кытта хадьбаабытыгар. Мин тардыныыга кинини кыайдым. Стойкаҕа кыайдым быһалаах, почти. Онтон бу переворотка кини иһиттэ. Ону блин кыл мүччү короче либо кыайабын, либо кыаттарабын. Атаах атыттар иһиттилэр быһалаах элбэх киһи бile. Ай-ай-ай. Игнат, блин, киирэ апатта. Манна ыарахан ханнык туох чаһыныгыны туга тэххинэби манна. Ата ортотуттан ускоряйся гыныах наада буолуо. Тарбах олорор манна хаамый. Киирэ тутааҕы улахан баа олен. Көрүөхпүт дьаата барар. Канаакка хаста тахсаатый? 9 6 3. Үс ыраан буолар. Күббэ 1 15 9 киирэ. Онно бу рывок кииридэ. Толчок. Полный цикл. Икки отут иккилээх. Дьэ, опять мемин. Одна. Гоу! Дьэ, Игнат, кытаат! Минимум, я думаю, Алла! пошумят у девушек. Марко көтөрүлүт! 24 9 килограмма. канатов. Тоҕуста тахсан наада, канатка! Кытаат, кытаат, Игнат! О, таарыйбата Молодец! Пойдем спросим, сколько лет. Прямо сейчас. Здорово, Петко. Петко эдэр уол. Эмиэ газтаан эрэ биир эдэр уол. Чыкытаат эрэ Игнат. Никто из судей руку не поднял. Сигнализируя о том, что Лигин тебе, тебе, Лигин! Игнат, кытаат! Барда, барда! Молодец! А вот и тебе рука. Атаманна канатка илии эмиэ жестко олорор дии. А вот и вторая, Антон Яковлев. А стоп! Господин Петку. Полетели, полетели. Два повтора. И Ура, Кучик. Петко Три вернула. повтора. Заявки у ребят. А молодняк жмет, жмет опытных атлетов. Игнат, кытаат! Андрей Петку переносит гири, Кучик переносит гири, Яковлев переносит гири. Три атлета на О, вторых Яковлев Петка! Ой, Атлан! Сен Игнат, тохтоомо! Шесть повторов, да. Петку Кучик по повтору. Барда! Алалука. Кучик, если не ошибаюсь, три. Игнатий Чумчуев на канатах, Андрей Федотов на... Так, еще пяти минут не прошло. Петку три каната осталось. Кучик лезет, и ему два осталось. Остается два. Хорошая заявка. Прям бодренько идет атлет. Игнат, Игнат, Орлов атаххынан. закрыл. Минаков закрыл. Все атлеты на, на вторых канатах. 5-12 позади. Ну, я думаю, что мы увидим еще закрытые. 100%. Мне кажется, ну, только если что-то не случится. И Кучик вырывается в лидеры! Уходит! Аплодисменты, друзья, Кучик атлету тебе дай. Тимофей Кучик! Э, ола, ола. Дальнего Востока. Дара, Благовещенская ола. Нашу Сибирь показать. Игнат, Гасталь! Вот Тюмень, да? Вот я знаешь, это вопрос такой глупый. Вот Дара, Игнат, кытаат. Здесь Сибирь. Осталось Петку. Петку. Кытаат, Игнат! Пять. Пока единственный пять. Три каната всего у Кучика, уверенно справляется с канатами. А мы упустили! Нет, Минаков, наверное... Это стоит ваших аплодисментов! Молодой атлет Тимофей Кучик Так, Андрей Петков. забирает, планирует забрать себе комплекс. 8-10. Себе это задание. Тяжелейшее задание на усталости. Петку в финальные 9 толчков. Эдэр ол, счета. барыларын тасшыгынна. Ола Антон битте. Яковлев идет на финальные 9 9-10 на секундомере. Я так понял, что 9-10. Владимир Кытатта. Козлов покажет второй результат. Одна. Стоп! Время! О, Вот это просто, просто огонь! Вот за это мы и любим! Үс киһиэхэ. Этот спорт! Эдэр уолаттара. Ну что, Кучик, Козлов и Мифтахов. Тройка Да, лидеров да, этого да, да. И Петку четвертый. Но стоит, не стоит забывать, Петку с Зуевым делили третью строчку. И, соответственно, сейчас А все. вообще-то еще есть Азат Аксанов, который не слишком уступил Козлову и тоже закрыл. Кстати, да, да, мы не забываем, поэтому Игнат, смотрим Игнат, телефон лидерборд перед финальным днем. Категория элита мужчины под ваши аплодисменты покидают площадку. Они на сегодня все. Кепка. Но у них впереди еще Три задания. Три Ну, два задания. Обязательно для всех, и одно Да, еще да. под всех. Так что самая мякотка еще впереди. Друзья, и под ваши аплодисменты мы встречаем прекрасных, прекрасных девушек. Hadi hadi bitti. Категория элит, вторая дорожка, Ольга Афанасьева. Третья Мария Руссу. Четвертая Анна Пащенко. Пятая Дарья Барышникова. Шестая лидер Анастасия Плеханова. Седьмая Анна Иванова. Восьмая Татьяна Евсеева. Девятая Ася Магомедова. Савалон, мы проиграли бой, но не Ольга войну. Афанасьева Да? не выйдет. Снялась, к сожалению. Дәрі мына кыргыттар касадақпына. Три, Бу две, Плеханова кыз. Гол! Барыларын тасшыгына хаджар. Анда ол болланы өсө бир жигине лидер кыз даганы Девять по делу по А, канату. тоҕо Лидер девчонка. бу тохкалах хаята. Ада бу бу кыз аҕыс тохпар комплекска бардыгар бастаан иһэр. Бэс комплексы бастаабыта. Бэс комплекс. Бу кыыс үһүс Анна Иванова. Э, ханна баар, бу күөх, халлаан күөх. Ол кыз урукку лидер. Ити кыыс элита хаҥа таҕыста. Эрик сата. Ага. Вот, прошлогодний чемпион вы, да? Да. Ну, чё, представьтесь, пожалуйста. Меня Вадим Деньков зовут. Ага. Атлет, кроссфит. Занимаюсь 10 лет уже. Вместе с Чамчоем уже где-то с года 16-го. А, да. Вот выступаю на этих соревнованиях, я жестко отсасываю. Big Dick. Просто ни одного моего комплекса. Надо худеть срочно. Господи, а сейчас сколько весите? 102. 102. Да. А, Что а еще рассказать? А вы сами откуда вы? Рязань. Рязань, Рязань, да? да. А, вам сколько лет? 31. 31, да? Старый уже, все. В мастера скоро пойду. Мастера поедет. Ага. Ну, как организация? сейчас? Организация прикольная, то есть мне все нравится, прикольные локации. А Вот. Ну, комплексы для меня не прикольные. То есть для меня старт ужасный просто. Вот. Есть немного расстроен, ну, зато поработаю потом над ошибками. Ну, чем отличается вот от прошлогоднего? Большое количество оценок, мало силовых заданий. М, Сложнее задания, я бы сказал, больше направленные для легких атлетов. То есть часто последние годы с 21-го все было больше тяжело, чем легко. Сейчас опять вводится в новинку, типа, ну, чтобы типа больше движухи было, чтобы больше беготни, то есть для легких атлетов больше делать. То есть немножко все меняется по сравнению с 21 годом. А вот. Ну а так прикольно, все равно классно. Слава богу, погода не подвела нормальная. В А этот вот раз. в сентябре будет же в Владивостоке. Мы вас, Владивостоке далеко, ты что, у меня денег столько. мы вас там не увидим, да? Нет, ни в коем случае нет. А, На кроссфите вот ты хрен заработаешь. Ну Ладно, всё, хорошо, давай. спасибо. Ага, удачи. Юньков. Былырыыҥҥы чемпион. Когда Вован закрыл, я так думаю, ну, блядь, вроде ты блядь. Игай вот. Он может, мы можем. Закрыли, Вот так, будет. Русские богатырь, блядь. Русский. Я не русский, да. Ох, богатырь! Вот так. Дьиэбитигэр кэллибит. Жым-жым гынан ыллара. Аха, та бүттэ үс күммүт. Син биир күн хаалла. Кыай. Эмиэ төттөрү үс миэстэҕэ түһэн биэрдим. Общайга. Биир позиция. А то кыһыйарым диэн ити биир бэйэм иһин хаамай бэлэмнэммит туохпун көрдөрбөтүм. Стойка на руках. Кыыппардык линияны таарыйа сиппэр уже тохтото иһэллэр. Короче, линияны таардын даҕаны уже стоп время. Дьиҥэ мүнүүтэттэн тахха турарга үөрэннэҕим да квадрат иһигэр. Метр на метр квадрат иһигэр билгэ туруохтаах. 38 эрэ күндэ турдан тураайбыс. Ону 5 күндэ аһаатар 4 да күндэ буолла. 5 күндэ буоллаҕына биир повторение курдук аалар короче. Онно кыһыйдым жестко. Уонна икки тардыныыбын аахпата короче. Судья, как всегда, короче. Маннык подбородокпунан кып-кырдык тиийэбин булла. Дьиҥэ барытын почти оннук же тардыммытым ээ. Ону бүтэһигэр бile аһарар баа тардынан эрэр диэн баһылаах хайаастым. Онно икки повторение сүтэрдим, стойка на руках сүтэрдим, короче, онно ити комплекска, короче, дьиҥэ олох инники сдьиэхтээтим. Это почти барыта мин сөбүлүүр ходьба на руках, барыта мин сөбүлүүр упражнениеларым Уонна ити бүтэһик гиирэлээххэ хват бүттэ, короче. Бензин бүтэн эрэр. Ничего, наһаа куһаҕаннык оҥорботох эппин. Нормальный результатым гиирэлээх. Ну, хабыахпын баҕабытым дьиҥэ. Кыпкарынан хаппатым. Элбэх киһи хаппата. Түөтэр киһи хапта биһиэхэ. Уонна оттон, в принципе, хассын жестко газтыхха наада. Үс комплекс бар. Икки комплекс кэнниттэн уон эрэ киһи хаалан биһиэхэ. Курдук результат бүгүн. Таасын дальше кисе в принципе. Остановись к нам. Тахсан бүтэһик күммүттэ. Бүтэһик күммүтэ. Дьуус оттон бүгүн Аҥата хоох. Уота киһи хоох. Опыта тиийбэккэ арый ыйааһынын сыыһа талбыт силовойга. Мин арый хойут тахыбытым ол иһин хойутаан тиийбитим. Оттон инник силовой комплекска опыт наада иһин биир. Бэйэн организмын чувствуйдуоххун наада. Хаһа точно аларгын. Онно рискуйдааспыт уонна элбэх баабыр хотомун ааспытым дии. Ол да, ол рискуйдааммын холур ылбытым Кып-кыра да позиция. ылбытым дааны буоллар кып-кыраны иһин биир эбиэбиппин короче. Вообще. Онно тактика жестко өнньүр. Били слабай местаҕынан эн киирсэ сатыахтаах. Ну курдук. Ону кини слабай өттүтүнэн киирсэ сатыыр, уонна күүстээх өттүтүгэр ханета тиийбэт буолаалар. Кини слабай өттүтүгэр минимальнай оҥоро айахтаата, уонна ханньанан-ханньанан баран, били выносливость киэниэр эбэ айахтаата ол. Жесткой опыт ыллаа зато. Итини маннык кэпсээтэххинэ иһин биир киһи өйдөөбөт. Киһи маннык бэйэтэ ааһыан наада. Мин эмиэ бахта инник гынар этим. Урут эмиэ силовойум кытарда силовой оҥоро сатыы сатыыбын. Уонна иккис чааһыгар эмиэ кыайан оҥоро. Биһиэхэ обычно хороҕор өссө кэннигэр буолааччы. Бастаан кардио, онтон силовой диэбит. Ата фейл ылбатым хата. Вообще ылбатах дьоннор эмиэ бааллар. Хороҕор вообще барааччы оҕо, чон ноль булаалар вообще. Мин хоть были фиксируй дата или силовую. Считай, эмиэ үчүгэй Туда едем. Антон иһин биир били туох хуохпа, баранка хуохпа. Баранка тиэмэ хаалаалар этэ бөҕө. Онно наар ону курахтыйа это куйдуу дьаан. Баранкалаабытым, бырыска эмиэ баранкалаабатах кии баранкалаабатах киһи Эн иһин оҥордоҕун дии, фиксируйдаатаан дии. Ити мөлтөх өттүгүн күүрдэн биэриэххин наада. Аасын да таалаба иһин киирсэр. Короче, билиҥҥи түмүгүнэн туох курдук буолла? Бүгүн күн американские горки диэн курдук. Били лидертан лидердыы сылдьаммын резко аллара түһэ хаалабын, онтон иһин билигин ортотугар иһин кэллим. Ити бүтэһик комплекспар иһин иһин уон иһигэр киирбит эбиппин. Уон 12 сиин дьылмалаах, э, оҥорпумалаах бүтэһик комплекспар. Инньэ гынан сүүрбэһигэр киирдим, уон ахсыс сүүрбэһис иккэрдинэ. Хассын хассын буоллаҕына биир комплекс, бастакы комплекс кэннэ уон эрэ киһи хаалар. Онно математически киирэр шансым почти ох кэриэтэ. Инньэ гынан хассын биир комплексым достойный киирсиэм, туох баарбынан. Онон бүтэрбит буолуо. Оннук таһатын я таххан биэрбит киһи балаһыанньабытын улучшайдыахпытын наада. Баҕар уон киһи хааллаҕына финалга очкобут били атыннык ааллар буолуо. Чэ вообще уже интересней буолуо. Ульясын бастакы комплекс уже биллэр, чиппер. Бүтэһик становайдаах, ол оннуттан күүстээх өттүм бу. Ол онон становайынан ылар былааннаахпын асын. Көрөхпүт. Кисен иһэбит. Хакалар бааллар.